They ap chèche mwen bay yo, they ap manche mwen la fwe. They ap pati li a chèche bien loin, e poutan la kayo fwe. Rekonet se mwen liye, si mal pale ma pon la kayo. Rekonet mwen invisible, ou pa ka pon sou koto vle, ou pa ka jwen mwen kote ou vle. Non mache dem se le a ou pa ka jwen mwen fwe. Fanti bozo, rekonet, ou pa ka kompren ki ne sa liye. Ki an pil neg ka pale mwen mal, pou sa ou fe dem yo pa ka pan do. Kozo piti, rekonet se mwen liye. Kote mwen ve mwen tout fel, kou lor eto etone. Paske ou pat pan sa sa, mwen fote ou noti sa sa. Ki jon senti se pa pouch, mwen toune nan figi ou. Mwen toujou blek nan figi ou. Rekonet se mwen men liye, kote m pase mwen toujou wap koto. Nan mwen wap le fe foto, men poutan mwen sou moto. Kwa mwen ou pa kakembe, konti pozo tout beti. Do pati nan blok mwen, kwa chache m pou vini ba mwen ki fwe. Se mwen men ki dormi ak madamou, dormi ak madamou. Kou yo etone fwe, ou m'oblige repote. Maba ou go kout poto. M'invite madame ou soti ou men mwa plen. Ou pa ka kompren za. Do, mande wazen yo, yo pre pou yo dou salye. Mwap nan la ri, lem wap m'paret mwen salye ou. Kou yo rete m'dou salye, kou yo rete boutilye. Dan tout ye mwen kampe. Ou pa ka kompren bit sa fwe. Quand tu kompren sa ka pase sou bit. E kom si mpon mwen fok a chamba bit. Rekonet mwen fok mwen tout te fwe. Klem salye, nan yo ma blek. Kote mwen ve ma pou blek. Ou men mwen pa ve wew, e bitou madame mwen map to lorel. La kay mwen la pe, dormi chak chou. Kou yo mwen mwen retone fwe. Ou pa ka kompren salye. Kote madame fok yo, dek ki gayim yo respekte pa pouche. Mande madame yo pou yo. Mande madame yo pou mwen. Mande madame yo pou mwen. Mande madame yo pou mwen.